houbung kitundohna. Tin le, u le nao abul nao, chotah chu, online a nam sepai ho, online a ti ho khun, meipum le thal kichoi a, galmite ana hi. Chu ana nel nge nge uva, eimi sa a ja bu thi chai in, amaho lunggel chu ipi ham, apona khen nei louva tha jing lam. Hivangin amaho jong, hangsan tah in apang uvin. Tin amaho ka ngaito chu na ta, hei ve alung aneo ji tauvin. Athaset u khom nop um ji in, kei jong online a tin tin ho kan het ho kan la ni ni ko ji in. Kan dang in si ko na ko ni na mo mo ni ko ni na ko an si in jong ka thei kam ko la tin ko ji. Amaho na te hin da ha hin din a ka gal na na u ka ti jong hin lunggel tamtah nei ji. Eiva ka nampi u Pathen eipeh u houbung kitundohna le, i gam Pathen eipeh uva, u le nao bolna gam khu. Amaho ta tha uva, pan lou nge nge le kichang diuva. Chu jeh a ngai, i jal a pang ham ham in. Amaho Pathen, ka ngaito a le amaho khu, ka lungset em ji le dilsuh in Pathen henga tao. Amaho chet tia Pathen henga pan. Tunia eibol, eibol ti ti ti. Pathen henga itao ti uva le amaho, thamun in tin, tin agal nan ho vang Pathen koi kan ti hi, ti hi, iga sei doh nom ahi. Kipa um in tu, nidan tah a jong hi. Kum khat lhinna hitan, kum khat lhinna gal hung doh nau hitan, hiche kum khat lhinna mun tina eibol amang in eiho, khosung le lian sunga eiho, eimang uvin. Hiche eimang uva chu, nidan khat na, Pakai maicham hung del uva, ama anga tao dinga hung ve, loupi kasah in tin le, Pathen jong hiche eive uvin, ti in, iga hi. Tima bang in ivet na hile, population dungjuia jong hi ivet na hile, keini te amaho stay ahi. Amaho asang aja, thil eiho thon thon cha ahi. Amaho gel banga tha chimit leng thei bang ive. Ipi jeh ham itile, tam lang in ikapu in amahon thil government thil jong amangcha uvin mancha, mancha ahi tu. Hiva tha chimit na, eigel vang uvin, Pathen hatmo bul le jong le, Pathen nam mite, Pathen koi nam mite khat ni uva chu, Pathen lungpon, Pathen in tha chimit jeng dinga ngai, eingaito jeng uva chu, hiche i Pathen hing jing Pathen in eipha jal uva hi, Pathen in tha, eitha chimit Pathen hi, Pathen in aphalpoi ti Pathen in lungpon in apha lang. Jesu in bonchan khat le Hallelujah la sei te o. Hallelujah kan ti, Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hiche chu ahile, Pathen hi phatah in angai uvin, ei tu dinmun a eimite a dinga, government side la ti a, ti le ti le. Hiche chu government ma ma ho la side tu ti chun, eiho dinga kinepna imacha um poi. Hivanga kipa um tah khat chu, kinepna jouse anei uma jong, eiho hing jing Pathen in anei kha pau ta ahi, eiho in hing jing thei hi ti hi, tunia Pathen min loupi a kasei in, hijeh a chu vet a le, kinepna jouse anei nung jong le, thil loupi tah abol thei Pathen in anei thei hi, thil pha thil loupi hi, kinepna loupi hi. Nang Bible chang u sim to tauvin, nangho ding le, ijeh inem itile Pathen in nangho dinga gam sah ti, Pathen thu ti. Hijeh a chu eiho i ding le uva Pathen anga, tao te thu a Pathen thu i dohsah uva le ti. Bible in eisei ti dan, hui tung le, i ham eiho chu tao jona Pathen in eiti to, to ti, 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 ti in. Hijeh chun ka sei gel um khat chu. Hilai Israel te khang lai jong chun gal ana um jin, gal ana pon jin. Hile, Mosi le asepai te jong gal ana pon jin. Hiche a chun vet a hile, Amalek mite hin, Israel te chu ahin no um tauvin. Hiche Rephidim kiti mun hi, mun a hin, Amalek mite chun asepai te toh Israel mite ahin no um tauvin. Hile chun Mosi in Joshua koma aseiyin, nang jong sepai gal hat ho chu, pui jing lang hiche Amalek mite ho chu pui in, gasat tan ti. Hile gasat ding lang kei jong ajing teng ahile, ka tengdol ding chu ahi, ka ding mol vum a chun ding kal lou ta, ti ahile. Mosi in Joshua koma aseiyin, hile Joshua in asepai te pui jin, Rephidim mun a chun, ami Israel te chun hiche Amalek mite chu asat. Ahile ajing a chun Mosi jong, Mosi toh Aaron toh, Hur ti, Hur ti, hiche, hangvum mun sang a, hangvum sang. ahi. Hiche le chan chun Israel te le Amalek mite akisat, akisat le uvin. Hiche mola a Mose le Aaron le Hur, amaho Mose a kal doh tauvin. Hile Mose a kikal a kal doh a Mose ipi bol ham tile, Mose chun akhut adong sang tan ahi. Hiche akhut adong sang laise chun Israel te chun Amalek mite adong, adong le akhat, akhat le. Hile Mose in akhut anuai kha jin akhut a ahin doh na titi ding ahile, Israel te chu adim jouse pon, agalmi te chun ahin doh ding akhat. Hile chan chun Mose in akhut chu ama thahomna mi tah a adoh, adoh, adoh jeh ahile, adoh lai chu, sese Israel mite chun Amalek mite agal, ajo, ajo, akhut alah lah chun, agal, ahin le, agalmi te ama ale. Hile jo jo na chu ipi tam ti ahile, Aaron le Hur chu song chu khat alah in atouse, akhut teni chu adoh ding tan, chu song te nung in akhut chu adoh, akhut teni tin atuh pi ahile. Hiche chun Israel mite in Amalek mite chu ahin gal, ahin kon a that ding ahin jo tan, Pathen chu lo ding chan hen lang. Hitabang a chu te ahile tu, nidang tah a front line a ding, nam sepai nam volunteer te chu eima ho hat vang a chu ijon ding imacha um poi ti kasei doh nom in, ajeh chu kati banga chu tha le jung lang hen lang, manchah lang hen lang, tam le lhom lang jong tha nau khatcha um poi. Ahivanga igal jona ding chu ipi ham tia ahile, taona le Pathen thu idoh sang laise uva Pathen in gal jona eipeh ding ahi ti hi tuni chan a hi sumil lou ding Pathen in nau ahin. Hijeh chun lungneo pou hin, ilungneo lou diu, taona toh thu a Pathen thu idoh sang ding ma hile, Pathen in ipi eidei ding ham. Amite mit sona le, amite kansang dinga Pathen chu kihousa ahin. Hijeh chun ilungneo kha ding, tija ka um in. Ajeh chu, ima jouse le, hingjing Pathen, tonsot Pathen inei kha pa hi, ima, nute hinau, hiche a hung kilang e. Hia chu ivet na hile, eiho jong, hinge, ilen vei la jong, ikinepna jouse jong adei ta. Tua ikinepna jouse adei jongle, Pathen in eipanpi thei. Jacob in Bethel muna Pathen abu chun ipi sei ham tile, ama hat akisah lai jouse chu Pathen in imacha asei pon. Pathen in nahat nei thei. Ahile Pathen in akhel u ahin heboh peh chun, Jacob jouse adei ta, anoi kha tan. Ahile chun tha anei tapon, Pakai kum kha, kahat mo ta tha jouse apo. Hiche a Pathen adonbut ham. Tuin nang nahat ta. Ipi jeh ham tile ama, ahat jouse khatvei dinga, isol le jouse chu vei da. Abei phat a Pathen in, tua nang nahat ta tin, Jacob akisol sese Pathen in imacha donbut apepon, chuteng le akibotpi, pa, kel tu an le, pa, Jacob in hatmo anisah lai tah chun Pathen in nahat ta, Pathen in loupi chang hen lang. Hijeh a tunia hi, inampiu hi, sei dinga kinepna imacha um lou. Hat jong hat pouve. Hiva hatmo akibel lai tah uva Pathen in ibel ma Pathen thu idoh sang uva le, athah a Pathen in chom uva, gal jona loupi thei hi ahi, ti kasei nom ahin. Hijeh chun, tuni tan phat a ima uva, nam sepai tamtah genthei tah a hin komang volunteer ho imu soh hel ding. Jan jongle, go aju jong le go. Go le kai tho a genthei tah phal bilai a jong chu. Abang le go le si jong chu ai si ana tu di a genthei tah a hin tu ma. Ai mu se se tu ding ding. Kei hi, kakison jep le kache ding. Na kakison ding. Kani kigo thim ding le kache ding. Ahivanga ipanna thei pen chu taona ahi na, chu sanga hinkho chemjamna meikum sanga hat jo hi ham taona ahi, taona pe a ipan, taona ipan jong eiho gal kap hi ti, gal la gal sang te kap nau khat hi ti. Amaho keu se amuna panga gal kap ho keu se pon, tunia nang le kei taona a ipan jong gal kap khat hi ti. Hichu amaho genthei jong khu. Tin amaho in, mai teng tao kit le hon, Pathen in amaho gal lah a kon hoidoh in tin, chuteng le amelma teu a kon ahoidoh ding, Pathen in ilampi in kon hoidoh ding le, itaonau ahin san a gal jong eipeh ding ahi, kinem le hina, kineosah ma Pathen in atao ahi. Ajeh tui jong ivet na, tui khu, anem lam lang a lum jin, tui asang lang a lum jin, anem lam lang a lum jin. Hijeh a kinemsah uva, Pathen in eiho ahung lum ding. Chuteng le itao lou, Pathen in eiho ahung seina sunga sei te hung ngai ta mun tin, i vang ko a. Eiho i nam sepai ho le frontline a, nunao chapang te le Pathen eipeh nau gam ho, ram ho le, asunga nunao chapang ho, nomtah a lhat diu ding a, genthei tah a hin thobang ho, Pathen in thamonna peh uva, hatang tanna peh uva, tin le, gal la a jong aboi nam thei ding a, ahi dan tah a, kineosah ma lungthim tah a ho, cha Pathen henga, tin, ajona eiho Father tu mi jouse hettheina, kum pha ni, ajona hi, tuin la thei bang che, boncha ding, ilo ding a. Hallelujah, amen. Ngailutna lungset a dimset. Ka pa Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Hepa, lungset long lou Hepa, mani chan la ka phat ho program thou nei som pe jal uva. Hitia chu Hepa, tu phat chan ka nam volunteer ho dinga Hepa nama tao khom kithei dinga Hepa nama. Dam le phat pha pha ha le pe kita jeh uvin Hepa, kipa mi chu lopi tah kahin thangvah in. Ka nam sung in ve tan Hepa, lamkai hon ijat gel hen lang, mipin ijat gel jong le van Hepa. Ka galsat nu Hepa, galsatna ka nei volunteer hon ajo lou uva ahile apan nom poi Hepa, jeh chun Hepa. Amaho dinpi in lang Hepa, Israel sepai te na manchah bangin mangcha in lang Hepa, chuchun o Hepa nangman. Hepa, Jephthah le sepai te na manchah banga kithopi bang kithopi lang, David le sepai te na kithopi bang kithopi lang Hepa, Hepa. Jericho khopi Hepa, Israel ten Hepa, tia chu o. Hepa, agom kimvel nauva Hepa, tia chu Mosi in Hepa. Aban, tha dop sang tile, Hepa, ro ba hinla. Aman aban aja jou lou tenga ahile Hepa, alang tamtah thi jin amaho lang ka cho cho. Aloi chapang ho man adop teng uva ahile Hepa, chuchun gal ajou kit jing tabang a keiho jong Hepa, chuchu lamkai ho jong Hepa, chuchu volunteer ho tabang, volunteer ho jong mipin kadop uva, chuchu Hepa, thei ding Hepa. Hung sung thei lang o Hepa, volunteer ho jong Hepa, chuchun Hepa, khatvei le lung hadai jing, ka nam kitoh lou, gam kitoh jing ho Hepa. Lungthah pen lang Hepa, thilpho jing jing in lang Hepa. I vetna hilou ni, atui jong hilou, tia chu, apon ho jong kengkoh ho jong sede, tu jeng tia chu galsat mai mai, ka melmateu, thal ho hi vet le hoi tah tah hi in Hepa, tia chu, o, jong Hepa. Hijongle ama nangman na pan a le kihol ma Hepa, i ham ka gin diu Hepa, jeh chun nangman panpi in lang Hepa, nangman galsat hou in lang o Hepa, jeh chun. Amaho hin Hepa gal hi ajo pou pou uva le alang langa lamkai ka melmateu lamkai ching hen lang keiho lang ho hi. Jeh chun mi jong ching jong le hinante Hepa hin la min chu volunteer ho hin amaho gal ajo pou pou uva le keiho sung iti bang kitoh mo ping jong le amaho jal a hin. Gal jona ka chan diu hi ti khe jeh nangman panpi lang o Hepa, nangman. Mil jing in Hepa ka thum ta, ve nangman ka taona na sa chan pi ta sa lo sa chan na ka Jesu Christa na mina ka tao hi. Amen. Nangman neipe nau gam leiset, veng tukin le Pakai ngah kit dinga, village volunteer ho le Pakai nang le bang ho, galmun a ading ding nau mun a jong, Pakai nangma nalungsetna, gam leiset ho le nunao chapang asunga cheng, nampite ho chunsoh thei dinga panla, Pakai nam sepai ho jouse nangman phattheina boh a, tunia kataonau kangaichat pen dungjuiya, kalungthim kamusoh thei tokah sela, amaho jong Pakai apanlaknau, dettah a panlah ding thei diu a, ahat thei diuva nangman phatthei boh a, ngaichat pen, kalungset ni a in, Amen. Ajona hitan, umchanna. Demand ho, nampi demand ho lolhin theina dinga, mi sei ding, phat ding, mi sei ding pa hi, hiche a dinga hi, lasa ding koima kidem pon. Lasa nom nom ding vang sunga koi tham ho. Umlou. Lasa ding um a ahile.